zam nplooj tuag ua dab rov qab los nrhiav mov noj. Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog cov saib sawv daws txhua leej txhua tus, cov uas nyiam nyiam mloog cov dab neeg dab. Zaj ntawm no los kuj yeej yog ib zaj uas tshwm sim tau muaj tseeb kawg nkaus li. Kuj yog tau los ntawm ib tug txiv hlob nws tham qhia rau kuv. Yog li ntawd es kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias tham tau zoo li cas xwb no los sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev mloog thaum pib kom mus txog rau pem thaum xaus seb ho yuav txaus ntshai thiab siab npaum li cas. Es kuv yuav muab tham raws li nram qab no. Niam pog Zam Nplooj kuj yog ib tug pog uas laub tawm hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo mus rau 70 xyoo ntawd. Mas nyob li ntawm yawg Zam Nplooj no ces nws twb yeej tuag ua ntej plaub tsib lub xyoo ntawd lawm. Ces thaum no niam pog Zam Nplooj tsuas yog tias nrog nws tus tub ntxawg thiab nyab ntxawg nyob xwb. Mas nyob li ntawm niam pog Zam Nplooj no ces nws kuj yog hais tias muaj peb txwm tub nyab, tiam sis mas nws kuj yeej nrog tus tub ntxawg thiab nyab ntxawg nyob. Thaum no niam pog Zam Nplooj ces niaj hnub nyob rau hauv tsev saib tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv thiab pub qaib pub npua lawm xwb. Ua li cas los rau lub xyoo ntawd ces niam pog Zam Nplooj txawm cia li los tau ib tug mob. Thaum xub thawj nyuam qhuav pib mob ces kuj yog hais tias mob ntawm niam pog Zam Nplooj taub hau. Mob mob tau ob peb hnub tom qab ces txawm cia li mob nws ib ce nrog rau mob taub hau. Kov mus kov tuaj thaum no niam pog Zam Nplooj noj tsis tau mov ces tsuas yog haus kua dis thiab tej me tub me nyuam lawv tua qaib muab tsaws muab vom zoo los rau niam pog Zam Nplooj noj xwb. Ces thaum no niam pog Zam Nplooj txawm pib yuag tib si siv cuaj tsi. Thaum no ces niam pog Zam Nplooj txawm cia li pib ua ib tug neeg tsis meej pem, ua ib tug neeg tom ntej tom qab, ib tug neeg zoo lawv hais tias neeg vwm neeg npab ntawd no los mas. Tej thaum niam pog Zam Nplooj cov tub cov nyab lawv los saib los pub zaub pub mov rau niam pog Zam Nplooj noj xwb los niam pog Zam Nplooj cia li teb niag npua ua neeg tais mov nchuav kiag ho niam pog Zam Nplooj cia li ntsia ob lub qhov muag dawb luj lias rau niam pog Zam Nplooj cov tub cov nyab li ntag. Nws ntsia ntawd tag ces cia tias, Ub, thaub, koj los los? Koj txhob muab mov kuv noj mas kuv tsis xav noj mov thaub. Muab tej thaum niam pog Zam Nplooj twb pw tsaug tsaug zog, ib me chim ces niam pog Zam Nplooj cia li hais lus dab plov hais tias, Ub, thaub, kuv twb hais tias kuv tsis mus na has, koj pheej kom kuv mus. Kuv twb hais tias kuv tseem nyob nco kuv cov me tub me nyab, kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv, es kuv tseem nyob zov kuv cov xeeb leej xeeb ntxwv na, koj pheej kom kuv mus ho thaub, kuv tsis mus na has, kuv tsis mus na has. Thaum niam pog Zam Nplooj hais li no ces nws cia li tsiv dheev nto plaws saum yaj. Ces thaum no niam pog Zam Nplooj cia li tau tes hais tias, Thaub, koj nyob ntawm ko los? Kuv twb tias kuv tsis mus na has, kuv tsis mus na has. Mas nyob rau sij hawm no no los niam pog Zam Nplooj cov tub cov nyab thiab tej neeg hauv nruab zej nruab zog tej kwv tej tij lawv yeej sib hloov sib tuaj pab saib tuaj zov niam pog Zam Nplooj na. Ces niam pog Zam Nplooj pw pw ib tag hmo los cia li sawv los tau tes rau nram tej ces kaum tsev rau nram tej hais tias, Thaub, khiav mus na, txhob nyob ntawm ko na has no. Mas yeej hais tau ib co lus tsis yog lus li ntag, hais tsis meej pem thooj, saib saib ib chim ho zoo li yog ntxim li muaj dab muaj ntxoog los mooj tau, saib ib chim ho thooj li yog tus neeg xiam hlwb tus neeg puas hlwb lawm no na. Ces muaj ib hmo thaum ntawd thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd xwb ntag, neeg tab tom pw zom zaws ntsiag to ho cov uas tuaj zov niam pog Zam Nplooj ces tseem tab tom tuaj zaum pes zaws nyob tham pem ho cov haus tshuaj toj siab haus yeeb ces tab tom mus pw haus yeeb zaum pes zaws. Niam pog Zam Nplooj twb pw tsaug tsaug zog ib me pliag ces nws txawm cia li hais kiag tias, Thaub, kuv twb tias koj tsis txhob los tos tos kuv na has, kuv tsis kam nrog koj mus na has, kuv tseem nrog kuv cov tub cov nyab nyob na has. Thaub, koj tsij khiav mus na, koj tsis txhob los tos tos kuv lawm, kuv tsis nrog koj mus ntag. Thaum no ces niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg thiaj mus hais kiag rau niam pog Zam Nplooj hais tias, Niam, koj sib nrog leej twg tham na es leej twg ho yuav los tos koj na, tsis muaj leej twg tos koj ne, peb nyob pawg lug tej no ne. Ces thaum no kiag xwb niam pog Zam Nplooj txawm cia li ua kiag ob lub qhov muag dawb lias nruj nreem ho ntsia kiag mus rau niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg ntawd ntag, thiab thiab niam phoo Zam Nplooj txawm nyooj kiag ib suab hais tias, kuv twb tias kuv tsis nrog koj mus na has thaum. Thaum uas niam phoo Zam Nplooj ua ntawd tag nrho ces nws txawm rho tib ncov pias teb rau nws tus tub sab plhu. Ces nyooj ib suab tias, tuag tsis tuag pom tsis pom, kuv twb tias kuv tsis mus pheej yuav los thab kuv los tos kuv mom. Ces thaum no niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg thiaj li nthe ib suab rau niam pog Zam Nplooj hais tias, niam, kuv xwb na, ua cas koj lam tau lam hais li ko thiab koj lam tau lam ntaus kuv li ko? Txhob vwm vwm txhob maj npab me. Niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg ces yws los yws cem los cem niam pog Zam Nplooj. Ho thaum no tej neeg uas tuaj zov niam pog Zam Nplooj ntawd ces mam li los hais zaum pes zaws rau niam pog Zam Nplooj hais tias, no tsis yog leej twg na, no yog koj tus tub ntxawg xwb os niam pog, kav tsij pw twj ywm, tsis txhob phov li ko. Ces niam pog Zam Nplooj thiaj li mam rov qab qhau cev thiab pw tsaug zog lawm. Ua li cas nyuam qhuav dhau zog thaj tsam li 1 xuab moos ntawd xwb txawm sim hnov kiag niam pog Zam Nplooj mas ua ib co suab mas qi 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 cuag li muaj ib tug neeg muab nws nyem caj pas es ua pa tsis nto ntawd xwb ntag. Thaum no lawv hnov zoj hais tias ua cas niam pog Zam Nplooj yuav mus ua ib lub suab txawv tag npaum li ntawd. Neeg mam li tig zov pes zaws mus saib rau niam pog Zam Nplooj. Ua li cas pom niam pog Zam Nplooj muab nws ob sab tes coj mus nyem nws lub caj dab ho nti huam leej huam ceem ua qi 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 xwb ntag. Thaum no ces niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg thiaj mam li mus ntho nkaus niam pog Zam Nplooj ob peb diaj ob peb diaj. Niam pog Zam Nplooj mam li hnov dheev tiab tsim los kiag rau saum yaj no. Niam pog Zam Nplooj nti kiag ib suab phij, tsov tom tuag, kuv twb tias kuv tsis mus na has, pheej muab kuv nyem caj pas li ko tsov tom tuag. Thaum no ces niam pog Zam Nplooj ces yws dawm dom yws dawm dom xwb ntag. Lawv thiaj nug niam pog Zam Nplooj hais tias ua li cas tiag. Ces niam pog Zam Nplooj kuj tseem teb tau ib tug neeg tsis meej pem tus neeg pam neej pam dab rau lawv hais tias, yawg Zam Nplooj mas nws yuav los tos niam pog Zam Nplooj mas tseem kom niam pog Zam Nplooj mus xwb ntag. Yuav li ntawd niam pog Zam Nplooj tsis kam mus, ces yawg Zam Nplooj thiaj los muab niam pog Zam Nplooj nyem caj pas nyem caj dab li ntawd xwb no na. Ces ib me pliag ntev loo ntawd xwb niam pog Zam Nplooj kuj rov qab tsaug zog. Thaum no ces tej neeg nruab zej nruab zog tej kwv tej tij lawv ib txhia nyias kuj mus nyias vaj nyias tsev, ho ib txhia ces lawv kuj pua chaw rau ntawm tag rau lawv pw. Ho niam pog Zam Nplooj cov tub cov nyab lawv los kuj tsaug tsaug zog ces lawv kuj mus pw lawm thiab. Ua li cas kaj ntug tag kis ntawd niam pog Zam Nplooj cov tub cov nyab lawv sawv los txog, mam li los saib niam pog Zam Nplooj, ces niam pog Zam Nplooj twb tuag, xyov tes nws tuag nws pob thaum twg, twb txhav tag ho nplaig ces twb pib tawm lawm ntag. Thaum no ces lawv mam li quaj mam li nyiav thiab mam li muab phom coj los tua kom neeg paub hais tias yog niam pog Zam Nplooj tau tag sim neej lawm. Ces yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau muab niam pog Zam Nplooj coj los ua dab ua qhua ua kev ua cai rau. Nyob li ob hmo thawj thawj ces kuj tsis pom tej yam teeb meem tshwm sim txawv txav li cas thiab. Tab sis mas ua li cas los rau hmo thib peb uas lawv tab tom hais xim es kaj ntug yuav muab niam pog Zam Nplooj coj mus zais coj mus faus. Thaum ntawd tab tom hais tias thaj tsam li 8 moos rau 9 moos ntawd ntag. Neeg ces cov uas haus tshuaj toj siab haus yeeb los nyias kuj haus nyias zaum pes zaws, cov uas tham pem li cas los muaj, ho lawv cov uas tab tom npaj yuav hais xim yuav los zaum ntawm tsum ces tab tom npaj ntag. Ua li cas thaum no ces txawm cia li hnov kiag ib lub suab nyiav mas nyiav tau txias zias sab nraum qaum tsev tuaj ntag. Yog kiag ib lub suab txiv neej yawg laus nyiav no na, mas tab hais tias kub niam kub niam kom tuag no mas ub nyiav tau txias zias ho xob ib ce zaum pes zaws. Thaum no ces lawv hnov tau hais tias ua li cas leej twg es ho lam mus nyiav sab nraum qaum tsev no tuaj. Ces thaum no thiaj mam li muaj ob peb tug txiv neej yawg khov kho mam li maj mam nyas mus xauj seb yog leej twg. Lawv maj mam nyas mus txog ntua ntawm ces kaum tsev xauj kiag mus rau pem qaum tsev ua li cas pom tib tug dawb paug sawv tib pob ncaj ncaj rau ntawm tus neeg tuag sab nraud na. Thaum no ces lawv peb plaub neeg txiv neej yawg khov kho ntawd txawm tig kiag los sib ntxhi zom pes zaws tias, Ua, tus ntawd yog neeg los sis yog dab uas cas yuav dawb paug li ntawd xwb? Thaum no ces lawv txawm tsis nco qab xam mus rau ntawm niag dawb paug ntawd, Lawv txawm tig los sib ntxhi zom pes zaws tag lawv mam li tig mus ntsia rau ntawm niag dawb paug ntawd. Ua li cas txawm siv tsis pom niag dawb paug ntawd thiab, xyov lub suab quaj suab nyiav nws twb ho ntsiag nws thaum twg lawm na. Thaum no ces lawv peb plaub me txiv neej yawg ntawd ces ua ntsej muag tuag tag, ntsej muag ntaus hlau daws, ntsej muag tsuab quav dhi xwb, los txog ntua rau hauv tsev ces ua ntsej muag piam tag rau cov hauv tsev. Mam li los ntxhi yau yau rau tus txiv cuab tsav thiab ntxhi yau yau rau niam pog Zam Nplooj cov tub cov nyab xwb ntag. Thaum no ces tej neeg uas tuaj zov tuag nyob rau hmo ntawd thiab tej me txiv qeej txiv nruas, tej me tswj kab kav xwm, txiv cuab tsav nrog rau cov xyom cuab mus rau niam pog Zam Nplooj tej tub tej nyab lawv ces mam li ua plhu piam tag thiab mam li pib ntshai ntag. Yog li ntawd ces nyob rau hnub tom qab sij hawm thaum hnub qaij nroos xwb lawv kuj tau muab niam pog Zam Nplooj lub cev kwv coj mus zais kwv coj mus faus tag lawm. Nyob li thaum muab niam pog Zam Nplooj faus tag peb hmo thawj thawj ntawd no ces kuj tsis pom tej yam teeb meem tshwm sim yuav txawv txav li cas, vim rau qhov tias thaum ntawd ces kuj tseem muaj tej kwv tij hauv nruab zej nruab zog kuj tseem tuaj nrog niam pog Zam Nplooj cov tub cov nyab pw kom sov tsev. Thiab nyob li tag kis peb hmo thawj thawj ntawd ces lawv kuj xa mov mus rau niam pog Zam Nplooj noj, ces kuj yeej tsis pom ib tug dab ntub npau suav, tsis pom ib yam teeb meem li cas li ntag. Tiam sis ua li cas los txog rau hmo thib plaub thaum tsaus ntuj sij hawm thaum neeg tab tom noj hmo tag es neeg pw zom pes zaws ntawd, ces aub txawm cia li tom tom pog tim ncauj ke uas muab niam pog Zam Nplooj coj mus zais tid, ces txawm cia li hnov aub tom tom sab ntug zos sab tim ncauj ke tid los. Thaum no niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg nyab ntxawg thiab cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tab tom mus pw zom pes zaws tsaug zog looj hlias ntawd xwb, ces aub txawm cia li tom los ze zus ze zus rau ntawm niam pog Zam Nplooj lawv tsev ntawd. Tib me pliag thaum ntawd xwb ces ua li cas txawm cia li hnov kiag tib lub suab nti qaub ncaug nrov phij, ces nej tsov tom aub, luag los luag vaj luag tsev xwb pheej tom luag li, nej tsov tom aub tuag no. Mas hnov yws daws dom daws dom yws lub loos lub loos rau sab nraum tog vaj tog tsev nraud xwb ntag. Yog li ntawd ces niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg thiab nyab ntxawg thiaj mam li mloog zoo seb ho puas yuav hnov dab tsi tshwm sim txawv txav. Ua cas tib me pliag ntawd xwb ces txawm cia li hnov kiag lauj kaub tais diav nrov zom pes zaws tom tag tuaj ntag, nrov thooj nkaus ib yam li muaj neeg los tshawb zaub tshawb mov noj. Ces thaum no niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg saib zoj ntshe tsis khwv xwm lawm ntag, no mas yuav tsum yog nws niam los tshawb zaub tshawb mov noj los phov lauj kaub tais diav li ntawd xwb ntag. Ces niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg thiaj li hais kiag hais tias, Niam, yog tias koj tshaib koj nqhis ces koj los ua dab ntub npau suav rau koj nyab wb, es koj nyab wb mam li xa tuaj rau koj noj koj haus tim ntxa, thiab wb mam li npwg mam li laig koj xwb, es koj tsis txhob los phov vaj phov tsev, tsis txhob los phov lauj kaub tais diav li ko, ua rau txaj txaj muag thiab rhuav rhuav plhu nawb. Es koj kav tsij mus es tag kis koj nyab wb mam li xa mov rau koj noj tim ntxa. Sij hawm thaum uas niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg hais li ntawd tag nrho ib me pliag thaj tsam li plaub tsib nas this ntawd, ces txawm cia li hnov kiag ib lub suab nti qaub ncaug nrov phij rau nraum zoov nraum qab tsib taug thiab hais kiag hais tias, Luag tej tshaib tshaib, luag tej nqhis nqhis, tsis xa zaub tsis xa mov tuaj rau luag tej noj, es luag tej thiaj li los nrhiav noj nrhiav haus xwb, cas niam phem tag npaum li, mam li mus los mas. Mas thaum ntawd mas hnov aub mas tom zom pes zaws rau nraum ib ncig qab vaj tsib taug ntawd no na, mas hnov tawm txias zias xwb ntag. Ua li cas txawm cia li hnov aub pib tom thiab tom mus zus mus zus rau pog tim ncauj ke uas muab niam pog Zam Nplooj faus lawm. Ib me chim ntev loo thaj tsam li ib xuab moos ntawd ces aub mam li ntsiag tag. Niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg thiab nyab ntxawg mas tsis tau luag kiag li ntag, tiam sis mas li cas los hauv yus vaj yus tsev lawm ces yuav tau ua siab tawv qhawv pw. Niam mas khawm txiv ruaj li ruaj, txiv mas khawm niam khov li khov xwb, ob tug mas sib puag kauv pam taub hau xwb ntag. Yog li ntawd ces kaj ntug hnub tom qab niam pog Zam Nplooj tus tub ntxawg thiaj mam li mus tham qhia rau nws ob tug tij laug hais tias ua li cas nyob rau hmo ntawd es yuav muaj ib qho teeb meem tshwm sim thiab txawv kawg nkaus li ntawd, mas ntshe yuav tsum yog nws niam rov qab los tshawb zaub tshawb mov noj xwb. Ces yog li ntawd niam pog Zam Nplooj ob tug tub hlob thiaj li hais rau tus tub ntxawg hais tias, Cia lawv mam li sib pab xa zaub xa mov mus rau niam pog Zam Nplooj noj tis ntxa txhua txhua hnub kom txwm li ib tsug kaum peb hnub. Es thaum twg yog tias txwm ib tsug kaum peb hnub ces lawv mam li muab lawv niam tso plig seb zoo li cas. Yog li ntawd lawv kuj tau xa zaub xa mov txhua txhua hnub mus rau niam pog Zam Nplooj noj tim ntxa, ces kuj tsis pom niam pog Zam Nplooj yuav los ua tej yam txawv txawv ib yam li hmo tas los ntawd li lawm. Sij hawm thaum uas niam pog Zam Nplooj tau puv ib tsug kaum peb hnub, ces lawv thiaj li tau muab niam pog Zam Nplooj coj los tso plig dov kauj vab kauj lig tag. Ces txij kiag li thaum ntawd los xwb kuj yeej tsis pom niam pog Zam Nplooj yuav los ua teeb meem thiab yuav los ua tej yam uas tshwm sim txaus txaus ntshai rau lawv pom rau lawv paub li lawm ntag. Mas nyob li ntawm peb Hmoob mas niaj hnub nim no yeej tseem tshuav tej caj tej ces uas tuag tsis huv, tuag pheej ua ua dab ua ua xyw ua ua ntxoog los looj los koov cov tom qab, thiab kuj tseem muaj tej tug niam pog uas tuag mas lwj lwj thiab phem phem. Thaum uas muab faus tag lawm los pheej tseem ua ua dab los hem hem los ua tej yam txawv txawv rau cov nyob tom qab es txaus txaus ntshai thiab no. Es yog li ntawd nyob li zaj ntawm no los kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg txij li ntawm no thiab xwb. Kuv tsuas tham raws li tus txiv hlob uas nws tau tham qhia kuv xwb. Txawm hais tias ho yuav muab tham tom ntej mus rau tom qab tham tau tsis raws li sawv daws lub siab nyiam sawv daws lub siab xav no los thov nej tsoom mloog cov saib sawv daws ho zam lub txheej lub txim no ntau pub rau kuv thiab. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.